Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbis shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa'akulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, utamanya kepada para habaib hadir bersama kita, guru kita Habib Ali Al-Idrus beserta tuan-tuan guru, beserta seluruh pejabat pemerintah, wabil khusus Gubernur Kalimantan Selatan yang terhormat Bapak Haji Sahbirin Nur, beserta Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Ibunda Hajjah Raudatul Jannah, beserta tokoh-tokoh masyarakat, orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih ulun sampaikan kepada pimpinan. Di dalam kitab Syamsul Hidayah, orang yang pertama kali menerbitkan, memunculkan, merayakan, bergembira, memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengumpulkan masyarakat yang banyak, mengumpulkan alim ulama, adalah seorang raja yang soleh, raja yang sugih. Mana raja, mana sugih, mana soleh. Sidin mengundang orang banyak, menyiapkan kepala kambing bepanggang 5.000 biji. Karena Sidin sugih dan soleh dan raja. Menyiapkan hayam 10.000 ikong, menyiapkan kuda 100 ikong, menyiapkan piring kuih 100.000 buah, menghabiskan duit 300.000 dinar untuk membagi-bagi hadiah. Bersyukur kita di Kalimantan Selatan, pemimpin kita siap mengadakan peringatan bergembira, memperingati hari kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukan 14 malam tapi 40 malam. Tahun kemarin 14 malam, ulun karena penutup. Hari ini di penengahan, tapi belum sampai ke tengah. Untuk apa? Kita ini setiap malam mengadakan peringatan kelahiran Nabi, tentu harapan kita agar menambah kecintaan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selama 40 malam kita diingatkan dengan sosok Nabi yang mulia, agar Nabi itu ada di hati kita. Kalau Nabi itu ada di hati kita, maka setiap cakap kita, perbuatan kita tidak akan jauh daripada tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kenapa? Sebab karena Nabi adalah uswatun hasanah. Kalau Nabi ada di hati kita, maka kita bercakap berpandir kada jauh dengan tuntunan Nabi. Nabi itu apabila berpandir, iza takallama pakaan namat duru yasputu min zalikal kalam. Nabi bila bercakap, cakap Nabi bagaikan mutiara yang keluar dari mulutnya, indah, membuat damai suasana. Apabila Nabi bergaul, mengobrol, memandir, iza tahaddasa tabassama. Nabi kalau baca cerita mesti Nabi tersenyum. Maka inilah yang kita jadikan panutan, yang kita cintai. Kalau kita sudah mencintai Rasulullah, dapat menjadikan Nabi sebagai uswatun hasanah, mudah-mudahan dapat hadis Nabi, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Kata Nabi, siapa orang mencintai aku, maka inya bersamaku di dalam surga. Aman kita di akhirat. Kenapa? Orang dalam ada. Kita nih kalau ada orang dalam nyaman. Hari ini ulun terlambat datang, tapi ada orang dalam, makanya mobil kami masuk. Walaupun mobilnya kaila, walaupun murah, tapi bisa masuk. Kenapa? Lah ada orang dalam. Pian ada orang dalam. Nah, hapuk lior tuh di luar tuh. Mobilnya di luar kan. Padahal pian tadi dulu datang, andaknya di luar. Ulun tadi datang, andak di dalam. Nah, kalah mobil Pajero Sport kalah. Di akhirat kalau ada orang dalam di surga, apalagi Nabi orang dalam, udah usah khawatir, aman kita daripada hisab. Kenapa? Sebab mencintai Nabi begitu hebat balasannya. Karena Nabi itu basyarun lakal basar. Nabi manusia tapi kada sama dengan kita manusia. Coba kita teliti satu-satu. Kita sebelum lahir ada di kandungan mama. Nabi juga sebelum lahir ada di kandungan mama Sidin. Tapi beda. Kita berada di kandungan mama sudah mengalihi kawitan. Mama sedikit-sedikit mual. Uak muntah. Yang sadihnya melihat laki menjelujuk. Berarti kita ini mengalihi. Nabi kada begitu. Nabi dalam kandungan ibunya asalnya tidak tahu kalau mengandung. Cuman saja setiap perpindahan bulan Nabi berganti-ganti dalam mimpi mengucapkan selamat mengandungnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab Samsul Hidayah itu kisahnya. Kemudian kita lahir. Nabi lahir juga. Tapi lahir Nabi dengan kita kada sama. Lahir Nabi para bidadari turun, Sayyidah Asiyah dan Sayyidah Maryam mendampingi. Kita siapa yang mendampingi? Waktu lahir imbah disuntiknya tinggalkannya lagi. Hanya buka 4 je. Ada ketahuan main cangol seorang. Orangnya kunyuk sana kunyuk sini. Rupanya imbah buka 4 langsung 10. Nabi lahir tidak ada sakit mamanya. Kita nih lahir mama bertaruh nyawa, bilang asa rabit dunia, bukan nyaman pak beranak tuh. Kalau nyaman ibu-ibu nih 3 kali seminggu apun beranak, cuman ngalih. Makanya kita nih sudah sejak bahari mengalihi kawitan sudah, maka sudah jadi orang nang sukses. Jangan lagi mengalihi kawitan, jangan lagi dibuat resah kawitan. Karena kawitan sudah tuhuk resah mengganalakan kita. Timpah hak kawitan jadi kejajakan kita berhindik. Kemudian 2 tahun kita dirawat. Maka itu jangan lagi menyakiti kawitan. Buat senang orang tua. Jangan sampai dilupakan. Haragu orang tua sampai ke mati. Sampai ke mati jangan dilupakan. Nih kita nyaman duduk di sini nah. Ganang kawitan di kuburan. Kayak apa mamaku di kuburan, kayak apa abahku di kuburan. Kirim Al-Fatihah. Tapi kalau orang tua sudah mati, orang tua hidup janganlah Fatihah yang dikirimin. Kayak apa aja mamaku di rumah nih sorangan, sudahkah bermasak Al-Fatihah?
Pantas saja nang mama aku tahu jah akhir-akhir ini asa kanyang terus parut. Kanyang aja nang kirim Fatihah manjang. Orang kirimi beras, kirimi duit, apalagi kawitan sorangan di rumah. Lelaki pulang tuh mama sudah meninggal, tinggal abah dikekarapi mailangi. Takuni abah seminggu sekali, abah hendakkah makan ikan kakap bah kadaah ujusidin. Ulun iwak asin ya diam jusidin. Iwak kakap hirang bahai kadaah jusidin. Abah hendaklah ja hundang galah nang basatang kadaah jusidin. Hundang papai ya diam. Abah hendaklah baju hanyar bah kadaah ja. Baju nang ada ja diam hagina pang aku menyetel ja siapang ada nang hendak kawan aku lagi. Hendaklah kopiah hanyar bah kadaah ja. Takuni pulang hendaklah bah bebini hanyar hendak kaya jadi kawinakan ini mahagu kawitan kada ngawinakan kada ada orangnya nih sebelah sini nih duduknya ngawinakan kawitan kulir benar maharagu kada hendak ngawinakan kada hendak ada orangnya jilbabnya agak miring ke higa sedikit lakas ibu-ibu memiliki jilbabnya. Bebaktilah dengan orang tua. Bila kita suka membuat sadih kawitan, kada maharagu kawitan, kada baik dengan kawitan, tunggu nanti tanggal mainnya. Anak pasti kada baikwan kita. Mana dalilnya? Nabi bersabda, "Biru abaakum hatta yabirakum abnaukum." Jangan Nabi bagus-bagus awan kawitan tuh. Nanti anak kita akan bagus dengan kita. Ada kisah bahari. Kisah aja. Kenyataannya dede, kisah aja. Orang ini beranak seikong, rumah ganal, bekilat, lang mijak gin, nang model baulai itu. Jadi ini lakinya bisi kawitan, janang laki ding kayak apa abang punya usul, mama kita bawa serumah aja, hitung-hitung mengawani anak kita karena peninian tuh lebih sayang awan cucu daripada kawitan wan anak. Amun kita bisi anak kada kehitungan mengibit, tapi kalau bisi cucu boleh dikatakan kada pernah mencubit. Ada orangnya ini di depan nih duduknya menang suah. Mana suah? Suah lah mengibit cucu, kada suah kan? Amun anak maka ros mengibit, merikos kedengeran ke sebuah rumah. Tapi kalau cucu mana ada? Kayak apa aja cucu macalnya kada pernah kita mencubit. Marah aja neneknya mengawani. Cocok ronding bawa ke rumah kawitan. Hari pertama makan semija awan minanto, awan anak, awan cucu. Cuman mijanya nih kursinya nang model beulai-ulai itu. Ujasidin ulun jangankan nang kursi beulai-ulai ini jasidin. Ulun berjalan gin taula ulai sudah. Akhirnya mengambil cawan kelapasan pecah. Sarik nang bini masuk ke kamar. Mengancing lawang kamar mendagoi. Takajut sidin hayadin patir berbunyi. Sidin tetulian bang kada mendengar benar. Cuman nang laki meiring bini ke kamar. Janang laki kenapa ikam sarik? Kan mama serumah kan persetujuan kita juga. Aku bangai aja bukan masalah mama serumah. Aku nang ketujuh memecah cawan. Hari ini sebuting cawan pecah. Isuk kini sebuting pula cawan naik ditukar. Janang abah janang laki kada usah khawatir kalau mama itu pecah cawan aku yang mengumpulkan pepacinya bila habis cawan aku yang menukarkan aku yang merawat mama karena aku wajib taat awan kawitan ikam wajib taat awan laki gampang cocok ronding cuman supaya ikam jasidin jangan terganggu makan mulai isok pindah meja. Mama aku tukarkan meja hanyar. Kena aku ulahkan piring-piring kayu. Cawan-cawan kayu. Memang ada pecah lagi. Mangkok kayu. Untuk kawitan makan di hujung sana. Kayak memberi makan ni kucing. Awak makan bertiga beranak. Nyaman makan. Rupanya hari berganti hari. Laki bini hendak jalan-jalan. Anak nang umur 5 tahun ditinggal awan neneknya. Dikunci lawang dari rumah. Kalau keluaran nang berdua cucu nih sasat ngalih mencari. Sekalinya tengah hari bulikan laki bini. Sekali masuk terkajut nang laki bini buka lawang
berhamburan rumah bekas tetarahan kayu. Nah jenang bini kada cukup sakunang Tuhan ni piring disiapakan, maka bulah piring kayu pulang. Buka lawang kamar mengaruh mintuan guring. Sekali cari siapa nang bulah piring, anak nang 5 tahun tadi. Uja mamaknya nak, kenapa ikan bulah piring? Kita piring kaca aja nang makan di piring kayu nenekmu, bukan kita. Apa jawab anak? Mak, ini piring kayu bukan hagin ulun. Ini mempersiapkan mahadang mama tuha. Jadi bila mama tuha aku kada payah lagi mulakan, sudah aku siapkan. Jahat awan mintuhaan, anak sudah berpikir membalas. Mintuha apalagi kawitan seorang. Maka diheragu kawitan. Di zaman Nabi Musa alaihi salam, Nabi Musa munajat kepada Allah, ya Rabb, siapa kawan ulun di dalam surga? Allah menjawab, seorang pemuda ada di satu tempat. Datanglah Nabi Musa ke suatu tempat, bertemulah dengan pemuda itu. Dengan bantuan orang kampung bertanya ke sana ke sini, akhirnya bertamu disuruh masuk, tapi pemuda kada melayani Nabi Musa. Masuk ke kamar, berinip dalam kamar. Umay jan Nabi Musa, ngini kawan ulun di surga, kada bisa lalu menghargai tamu. Sekali kada lawas keluar mairit babi betina, dimandiinya, diandukinya, diciumnya, dirangkulnya, dibawa ke kamar pulang. Kada lawas keluar pulang membawa laki babi jantan, dimandiinya, diandukinya, dirangkulnya, diciumnya, bawa pulang ke kamar. Sudah lawas hanya keluar. Terkejut Nabi Musa, kenapa maka babi di kamar? Ujar Nabi Musa, kenapa babi sepasang di kamar pian? Ujar pemuda itu, babi itu adalah abah dan mamaku. Inya dikutuk Allah karena melakukan kesalahan, maka dirubah bentuk menjadi babi. Sekalipun mama abah berubah menjadi babi, baktiku kepada kedua orang tua kada pernah berubah. Walaupun aku hebat, walaupun aku sugih, tapi mamaku jadi babi, tapi aku kada berbakti awan kedua orang tua. Ini kadang sudah sugih sedikit kawitan gadi diherego. Ada orang sesalah ini datang nih malam ni mana kadudok nih. Ada mengganang kawitan lagi. Sudah sugih kawitan gadi diherego. Di mana? Di film Indosiar. Imbam ketulahan maling kundang. Ridallah piridal waliden. Kita tuhuk sudah mengalihi kawitan. Doa kawitan kita hajatkan. Kemudian Nabi lahir, sedikit pun kotoran tidak ada melekat di badan Nabi. Kita lahir hibak awan kotoran. Nabi sampai wafat lalat kada berani hinggap di badan Nabi, karena tidak ada manis dunia pada Nabi. Kita lalat berlangganan, apalagi bisol pecah, makin lalat kada pati mau jauh, terbang jauh berbulik lagi jalalat. Kenapa? Karena kita ada manis dunia. Nabi berkeringat, kita berkeringat juga. Tapi keringat Nabi kada sama kita. Keringat Nabi lebih harum daripada minyak kasturi. Keringat kita baunya dipertanyakan. Intugin kulir mandi bersabun. Ada nang kada mandi. Ini nang hadir ni ada nang kada mandi tadi. Boleh diabsen separuh kada mandi. Mandi tengah hari tadi. Sudahlah keringat dipertanyakan, mandi kada. Nabi itu keringatnya harum. Kalau Nabi berangkat ke satu tempat, seharian kada hilang harumnya. Bila Nabi mengikuti ke kanak, seharian ke kanak tuh kada pernah hilang harumnya. Kada sama kalau kita bisa beludah, Nabi bisa beludah, tapi ludah kita kada sama ludah Nabi. Ludah Nabi bawa berkah, ludah kita bawa musibah. Mau kada percaya, ludahin nang dihiga tuh. Mau kada mentapau ditapaknya juga lah tarai. Mana sama kita dengan Nabi? Kita bergaul berakhlak, Nabi juga bergaul berakhlak, tapi akhlak Nabi kada sama dengan kita. Kenapa? Akhlak Nabi khuluquhul Quran, akhlak Nabi Al-Quran. Kita beribadah, Nabi juga beribadah, tapi Nabi beribadah sampai bangkak betis pepagian. Kita mana ada bangkak betis? Kalau ada bangkak paling takapit di lawang. Beribadah ada harapan. Maka itu ujar Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an, agar kita bisa hidup meniru akhlak Rasulullah,
bisa menjadikan Nabi sebagai uswatun sehingga mesra dalam beramal ibadah. Makanya Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an, beliau merasa mesra beribadah kepada Allah selama 40 tahun, wudhu sembahyang isya sampai subuh kada batal. Apa kerja sidin? Menghatamkan Al-Quran setiap malam selama 40 tahun. Kalau Imam Ali Al-Mursipi tersebut dalam kitab Sirajul Qari, beliau menghatamkan Al-Quran 60 kali semalaman. Bagaimana bisa cukup? Ada wali nang bisa mainat waktu, ada pulang wali nang sanggup menggulung jarak. Kan waktunya malam tuh cuma 12 jam, menghatamkan 60, tapi waktu bisa diinat muat untuk menghatamkan 60 tuh. Ada pula wali nang sanggup menggulung jarak. Kata Mbah Dimyati Rais Am Al-Marpurlah, Kiai Khalil Bangkalan bertemu dengan Kiai Nawawi Banten. Asik bepandir masalah ilmu, masalah ibadah dari jam 9 pagi, jam 3:05 baru sadar. Kata Mbah Kiai Khalil, Mbah Yai sudah jam berapa? Kata beliau sudah jam 3:05. Waduh, kata Kiai Khalil, kita kan belum sholat zuhur. Kalau sholat zuhur di sini waktunya orang nyanda, artinya kada cukup. Bagaimana? Kata Kiai Khalil, kita sembahyang ke Makkah aja. Bagaimana caranya? Pegangan tangan, pejamkan mata, hitungan menit di hadapan Ka'bah. Kita jangan coba-coba meniru itu. Subuh nih terlambat bangun laki bini, kada kawa umanya ai sembahyang di sini. Hari par jam 6 sudah kada sawat kita pegangan tangan saja Pak, pejamkan mata dijamin taguringan pulang. Ulun ditantang oleh santri ulun. Ulun mengajar di Al-Baqiyatus Shalihat dari tahun 95. Istri saya juga mengajar di situ. Pengasuhnya Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab bin Syekh Datu Ismail Negara, sepupu sekali dengan Abah Guru Berabai Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit. Saya mengajar di situ, jadi santri kelas 3 aliyah menantang saya. Ketika saya bercerita, ya santri, Ustadz bisalah ke Makkah jo bekicing mata. Julun hendak umpatkah? Hendak umpat julun pejamkan mata. Sekalinya santri itu mejamkan mata. Sudah agak berapa menit, jar ulun buka mata. Sekalinya masih di pundok. Jar santri, ngapa guru dia masih di pundok? Jar ulun sudah bulikan. Ulun kada lawas di Makkah satu mat saja, ikampang lambat buka mata lalu kada sampai Makkah. Wah, santri mantap pada wali lagi. Kalau wali pejamkan mata buka di Makkah, sekali ulun buka beli ke tempat ya. Jadi beli tiket PP pulang pergi sudah. Padahal kualuhi bener. Mana kawa? Beliau itu beramal ibadah mesra. Kenapa? Karena itu adalah tugas kita orang mukmin. Yang kedua, wa nahyun yajtanibuhu. Larangan yang meninggalkan ia mukmin akan larangan. Cuman di dalam kitab Nasaihul Ibad tengalih meninggalkan larangan daripada menggawi perintah. Kita banyak bisa menggawi perintah, tapi meninggalkan larangan ini yang berat. Contoh gampang, ada orang sugih di daerah kita, umpat berdiam menyiapkan tanah kayak lapangan bola, bola rumah 4 tingkat. Halaman ditata yang indah, taman bunga indah, mirip dengan rumah yang ada di film Indosiar, film Suara Hati Istri. Ku menangis membayangkan, entah rumah siapa di syutingnya. Mengundang kita sekampungan, kita bisa datang, itu kan berbuat baik. Rupanya acaranya pembacaan Maulid Simtud Durar sampai habis sejam. Jatuhan rumah kita naik ke tingkat kedua, dikira makanan, rupanya belum. Baca berjanji pulang. Sampai habis jatuhan rumah naik ke tingkat ketiga, dikira makan, rupanya belum. Sekalinya habis membaca maulid tiba, jatuhan rumah kita naik ke tingkat keempat. Ada jemaah nang kada sabar betakun, janang jemaah kita ni makanan ke Pak? Oh janang tuan rumah belum. Umay Pak jaga nang nasib kawan nang tulaknya ada nang belum makan tadi. Oh jatuhan rumah kada kawa, ulun ada nazar kalau selesai bola rumah 4 tingkat, keempat-empatnya dibacakan cerita kelahiran Rasulullah. Oh jemaah nazar jauh Pak, tapi jangan melibatkan orang.
Kenapa kami tompa-umpat jesiden? Mun pian benazar pian disurangan membaca. Cuman berpikir pulang hendak bulik luput. Ini kan tingkat keempat dah. Ada mungkin lah imbah keempat naik ke bubungan rumah. Ini kan mesti makanan. Berusialah lauknya udang galah besatang iwak nang menyeberang piring. Seberang sana buntutnya, seberang sini kepalanya. Dapat bual wara aja sidin. Akhirnya begamat sidin naik ke atas berpipi ruhut sampai ke atas berkunang-kunang mata sidin. Sekali imbah membaca maulid dia ulami, apa yang keluar? Bubur kacang. Kira-kira sangguplah kita kada menyambat ya. Paling sampai ke sana anang muda sebelah sini ada harapan. Harunuman, kayak ini aruh aja, sugih dipelihara. Aku kada jesidin amun aruh bubur kacang 3 kali seminggu kulawan. Sarik benar sidin, jesidin beludah. Padahal tuan rumah kada salah. Inya bulah rumah ganal salah lah. Kada duit-duitnya. Inya menyelamat rumah salah lah. Kada. Inya mengundang kita sekampungan salah lah. Siapa nyuruh tulak? Membaca simtu durah kada salah, berjanji kada salah. Sudah habis membaca dia ulami, surungi bubur kacang, salah lah. Kada. Yang salah siapa? Sempian. Kenapa? Tulak kada makan berdahulu. Orang pang tulak orang undangan tuh jangan mengharap hidangan. Orang betahlil aja. Orang berdoa bamin. Ada hidangan keluar makanan. Ada hidangan bulikan. Bila dia mau undang pulang, jangan tulakan. Ngalih lah kak, ngalih. Terakhir. 5 menit lagi. Yang ketiga, wa qadarun yarda bihi. Dengan takdir kita harus rida. Apapun yang terjadi, kita orang beriman nih. Likulli mu'min harus rida. Apa yang terjadi itu sudah kehendak Allah. Kalau takdir kita sugih aja tuh. Bila takdir kada sugih, kada bakal sugih. Semalam sawit 3.500 sekilo. Tapi seorang kada berkebun. Ada sugih juga. Ada tanah kosong 5 hektar, tabas tanami sawit. Berbuah sawit labat, sawit murah. Yang mahal nior. Tabang pulang sawit, tanam nior. Berbuah labat nior murah. Yang mahal kopi. Tabang pulang nior, tanam kopi. Kopi berbuah labat, harganya mahal. Jual ke pasar, bulik menjual, sidin mati. Sehebat apapun kita, tidak ada yang bisa lari dari takdir Allah. Ada kisah. Tapi kisah aja. Kenyataannya ada. Dapat di YouTube ulun. Orang ini bakawan baik awan malaikat Israel. Ngarannya Adul. Itu pang kisahnya di Mangguba. Adul ini bakawan baik awan malaikat. Sekalinya malaikat Israel ini tadi membaca takdir isok Adul bakal dicabut nyawanya. Jam malaikat Israel kada nyaman lah. Awan kekawanan mencabut nyawa kada bepadah. Jadi jam malaikat Israel aku datangi Adul. Datangi Adul dul minta maaf. Ulun datang nih membawa kabar yang kurang nyaman. Apa sebab isok pian karena giliran bakal dicabut nyawa. Waduh jadul. Ulun kan anom. Sawit hanya berbuah. Anak masih halus. Bini masih anom. Kenapa aku yang mati? Ya malaikat jadul. Ya malaikat ini sudah takdir Allah. Jadul kawalah dihurupi. Coba pang lihat jadul mana catatannya di itu Adul. 10 tahun yang akan datang hanya ada ngaran Ihak. Ihak ini bersebelahan rumah hon Adul. Jadul. Kawalah berhuruf on Ihak nih. Ini kan cuma rahasia kita berdua. Kan Ihak ada tahu. Ihak nih sadangannya mati dah. Ihak nih 2 kali mati bini dah. Ini tuh aja sudah. Rumah singgang sebelah sadangannya mati. Kata malaikat dol, orang mati itu kada pandang Tuhan om. Kalau sampai ajal kada bisa ditunda. Pemai jadol, apa artinya kita berteman? Oh ya malaikat Israel teman-teman juga, takdir juga. Karas malaikat Israel, kada kawa disusugok. Akhirnya, mun kayak itu jadol kayak ini ay. Karena hari ini kita terakhir bakawan, jangan bulik holo. Kita ngupi holo. Nah, ini kisahnya. Kenyataannya kan malaikat kada bisa ngopi.
disuruh adol wadai makan, padahal kisah kenyataannya malaikat kan bisa makan, cuman kisah ini bisa makan mengkada kan jadi kisah ulun sudah makan wadai dengan nyaman, minum kopi kenyamanan, tersandar teguringan. Begitu malaikat Israel teguringan, adol punya kesempatan baik. Ya adol inilah kesempatan merubah takdir. Ambil adol catatan buku takdir, hapusnya ngaran paling atas, hapus nang paling bawah. Ngaran ihak andaknya di atas, adol paling bawah. Nih jadul selamat. Sekalinya bangun malaikat tadi. Begitu bangun ya malaikat, alhamdulillah dol. Kopi nang pian ulah nyamannya minta ampun. Ini wadai nyaman. Maka ulun banyak terima kasih. Sebagai ucapan terima kasih dol, ulun kada jadi mencabut nyawa nang paling atas, nang paling bawah aja. Nah, jadul selamat. Ya sudahlah, kita percaya saja dengan takdir, hidup jangan sedih hati, sibukkan dengan amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Selamat dunia dan akhirat, husnul khatimah wassa'adah. Amin Allahumma amin. Ini saja yang dapat ulun sampaikan. Lebih kurang banyak minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahun hadapan.